Preparasaun infraestrutura iha Estadiu Munisipál Dili ba eventu internasionál Jogu CPLP 2025, daudaun ne'e atinje ona pursentu 90. Koordenadór Jerál Jogu CPLP 2025, atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, ba jornalista sira hafoin vizita Estadiu Munisípiu Dili, sesta-feira ne'e. Nia parte hamutuk ho Vise-Komisáriu EDTL, hala'o observasaun ba preparasaun instalasaun sira, liuliu lighting, trafo no jeradór, inklui preparasaun seluk, molok tama ba eventu internasionál ne'ebé sei realiza iha loron 17 to'o 27 fulan Jullu tinan 2025 iha Timor-Leste. No preparasaun infraestrutura ba Estadiu Munisipál Dili rasik, daudaun ne'e atinje ona pursentu 90, nune'e mós preparasaun sira seluk, hanesan akomodasaun alojamentu ba atleta sira ho delegasaun nasaun CPLP sira. Mai hodi observa preparasaun instalasaun lighting ka lampu sira ne'ebé maka atu instala. Depois haree mós trafo sira ne'ebé maka iha, no genset ida ne'ebé maka atu backup ba ita-nia abertura no enserramentu ba Jogu CPLP ne'e rasik. Tanba ne'e maka ohin, señór komisáriu, señór adjuntu komisáriu, mai ho diretór tékniku, mai ho tékniku sira hotu, hodi apoiu kompañia sira ne'ebé mak halo, hodi autoriza haree trafo sira ne'ebé mak ho kualidade, genset ne'ebé maka agora daudaun mós kompañia halo hela manutensaun, atu nune'e bele backup ba ita-nia eventu ida-ne'e bele la'o di'ak tanba ita bele dehan katak 90% ita-nia persentajen ba infraestrutura sira, 85 to'o 90% ba preparasaun infraestrutura nian mak ida-ne'e. Agora, kona-ba oinsá akomodasaun, alojamentu, ha'u bele dehan ne'e ita preparasaun fiksa. Hanesan ohin hatete ona. Hanesan umane ita tenke fiksa para ema mai ita atende ema ba hela otél, ema mai ita atende ema ba konsumu ba ema sira. Ne'e, ha'u ne'e fiksa. Ne'e ita-nia preparasaun, ita-nia inísiu, ita simu hanesan umane, ita tenke prepara 100% para simu sira. Enkuantu Komisáriu Kooperativu EDTL EP, Júlio de Jesus Gonçalves informa, parte EDTL sei monta lampu hamutuk 100 iha área haat iha estadiu, no kapasidade ne'ebé boot, nune'e bele fó naroman ba kampu laran. Hanesan ita hatene, hanesan ohin koordenadór jerál, ao mesmo tempo hanesan sekretáriu Estadu, informa ona katak EDTL prontu apoiu 100% ba jogu ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak ohin dadeer-saan realiza enkontru konjuntu ida hamutuk ho koordenadór jerál, ao mesmo tempo sekretáriu Estadu, atu haree kona-ba preparasaun. I preparasaun ne'e ohin fatin hira kedas, ida mak iha ne'e, ida fali iha GMT, ida fali iha Tasi Ibun, ida fali tan iha la'o kampu tenis Liceu ne'e. Entaun, ita ohin la'o hamutuk ho sekretáriu Estadu, ao mesmo tempo hanesan koordenadór, ita la'o cek falla iha ne'ebé para ita hadi'a kedas. Hanesan ohin, ita mai haree hamutuk, aban ekipa ida sei tuur mai direta, atu haree, ohin loraik kedas, ekipa ida mai tuur haree kedas sira-nia preparasaun, liuliu kona-ba be instalasaun ba trafo sira-ne'e, no mós ba jeradór. Ohin sira kuandu buat ruma, pelumenus ita-nia backup ne'e iha hotu kompletu. Sira sei bele esplika took liuliu hanesan lampu ninia kapasidade? Ida-ne'e orsida kestaun tékniku liu, orsida ida-ne'e, ita hanesan Exelénsia Sekretáriu Estadu esplika ona, ita sira sei tau lampu ne'e hamutuk 100 iha área haat ne'e. Ninia kapasidade ne'e boot uitoan, para bele ajuda fó naroman ba kampu. No konfirma ona katak, jogadór sira husi nasaun membru CPLP, hanesan Angola, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Moçambique, Portugal, Guiné-Bissau, no Guiné Equatorial, sei to'o iha Timor-Leste iha loron 17 fulan Jullu tinan ne'e, hodi partisipa eventu internasionál ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.